Hello guys, hello people. My people, wonder shall never end. Nigerian ladies, that's crazy, this one na ladies, dem call am Egungun. Many of una know Egungun of Lagos. Hey, hey, no be small thing. Egungun when e dey come out say turn around, baby. Turn 360, baby. Jump up five times, baby. Jump. Can you jump five? Hello guys, hello people. My people, wonder shall never end. Nigerian ladies, this one na ladies, dem call am Egungun. Many of una know Egungun of Lagos. Hey, hey, no be small thing. Egungun when e dey come out say turn around, baby. Turn 360, baby. Jump up five times, baby. Jump. Can you jump five times? So dem don dey cry o, because the guy don engage. And the person wey the guy engage with no get BB, no do BBL. She no do front, she no do BBL. So now I see say dem don dey cry. Anyway, first, congratulations to them. Egungun just engage in long time relationship, like this young girl, dem don dey for long time anyway. I go dey put the picture there. So these ladies wey dem dey complain for comment section right now, dem dey complain say after Egungun don use big big girls wey e get big big backyard. I go dey put some video for background. E go dey tell dem say turn around, turn, tell me this is massive, baby. This is massive, baby. This guy dey use dem create content. Dem think say maybe at the end e go come choose one for inside dem. Unknown to dem say the guy sef, even the BBL wey the guy dey show, the guy no like am. Hey, until you become your own self, love yourself, nobody else will love you. Respect yourself before someone else will come and respect you. You people think, una think say na lie I dey lie. Continue. So now, some of them don dey body shame the young lady, saying the other one say be like bamboo. Maybe I go put the comment there. Say the girl dry for front and back like bamboo, and the girl no even did da da da. Okay, she dry for back and front, but Egungun, your own Egungun wey be your, wey you dey crush on, eh? Na him engage her. So what about that? Until all of una go begin to love una sef. Egungun dey use una take dey create content. That is massive, baby. Oh, you thought? No, you guys were actually thinking say if you wan choose, you go come choose the woman wey Egungun wan choose to marry now, the back go dey draw for ground. Na extra large e go do for BBL. That one go be BBL XL. XL, I mean. But unfortunately, for good, this guy no like all these things. Now we even know say Egungun no like women with a plastic body. Egungun like am natural. Either you ugly or you fine o, but as far as everything wey dey your body, from your teeth, your come reach down, Egungun, they say people close to him say if na real, Egungun love you for that. Egungun don like this one wey una go do front, do back, do lips, do. He go dey tell una say, how much did you do this one? How much? He was just using you guys for content. So make una cry a river. Now when you wan marry, and no be today Egungun dey date am o. I go put their picture here. Don tey wey dem dey together. She even good now small. Before she dry lakpa. Na when money come come now, she come kind of, you know, na just slim person natural. And she's so beautiful. Beautiful and natural. You know, she can walk into anywhere majestically without being scared, ashamed of anything. If people dey laugh, she no go say na she dem dey laugh, because she is wonderfully made. Because generation of these days, all these young lady think for una head say if woman no get backyard, husband no dey dey. And as e dey dey now for Nigeria there, they say 80 something percent of young ladies with big big backyard right now, una no dey see husband. Why? Me, I dey ask this question. Why? At least you say it's for my confidence. It's for you. Now you have the confidence. Why you not get, like, why are you still single? If they just dey ask una, are you in, no, I'm single. I collect breakfast. Why they still dey give you breakfast now? Ah ah, ah ah. How can somebody like you receive breakfast? I don't get it. With 6 million wey you take do BBL, somebody will still give you breakfast on top. That mean, until una go know say men like natural. If God give you big backyard, I mean, backside, God give you naturally. Glory be to God. You are lucky. But we wey God no give, we no get. And una wan make we vanish comot for this world. God is so kind right now. All the men dey turn, dey go women wey no even get am. Because this thing, if you look away, e dey kind of irritating somehow. Mostly the one una come just dey do, una go just dey flapa, flapa, flapa. The thing go just dey, e no make sense. I never really see somebody wey do this una BBL, e go just dey trim me. I never see am. Me, I used to like Blessing CEO stature that time. This one now come be nyama nyama. Sometimes the trouser go bend go one side. Sometimes the nyash one side go be like say e heavy pass one side. It's just all rubbish. Not only she o, a whole lot. Okay? So now, why are you people crying? Why do you, una go cry tey o? Una don cry for Moses Bliss this year. Una cry for who again? So many na. Una dey cry. All of una dey cry. Wow, wow, wow. Una no dey tire. Why una no just fit pretend say una no see the engagement? Pretend that you didn't see it or saw it. We didn't saw it. But we saw it. We saw it. Then na the body shame. See how she dry. After Egungun don use women wey do BBL take build himself. Now na person wey, okay, na you for come marry. Okay, Egungun for come marry you. Like, seriously. So you think all these men using you guys for this rubbish? Man go dey where you dey, no be your boyfriend. And like, Egungun, can I touch? And yes, you can touch. Oh, you go just tap am, boom. This is social media. There is something many of you don't know. Like I always say, if you don marry, you don dey born. Me, I even think say you are more free on social media than you never marry, young girl, and you will expect somebody to marry you tomorrow. My dear, social media will ruin you. I am telling you. You fit get all the money at the end. Go see As Moshi friend. Ada Jesus dem dey call her. That girl wey dem dey carry turkey dey join her now. Go see her. She got the money. No serious relationship. She wan marry herself. No. She wan marry herself. That one don enter other knife. She just new do nose the other time. Plastic everywhere. The thing no dey heavy una. E go come be like nyama nyama. If you see As Moshi friend, to even do the BBL, e go just tire you. To do nose, do all the, she just come make vule vule. I don't know how many children she don born, sha. With all the surgery, after she do the surgery finish, she still dey eat like person. She no get control. She eat anyhow. See how she be. Just see her. Me yama, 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 like who don born 10 to 15 children. Whereas they say she never even born one. That's why I hear her. So, Egungun, congratulations. And continue to dey use BBL people. That their nyash wey dem go pay 6 million, 7 million. Dey tell them make dem dey turn 360. Can you jump up five times, baby? Say it's massive, baby. Mona, leave the girl, make she enjoy her engagement. Look at them, they are cashing, they are enjoying themselves. Before you know, na wedding, this thing, na dem come dey share. All of us go attend online. We go attend, we go dance, we go share. Inferiority complex don finish all of una. "Oh, I want to have confidence in myself. You know, I want to have confidence in myself." Confidence how? Na back you wan take get confidence. The thing no dey stay one place. Dey hoyo hore. The flesh wey dem carry for your chest everywhere. All wey dem put for there, sometimes go bend go this side, one go big pass one. Sometimes one go big. Before, na, wetin dem dey call that girl? Nancy Isime. Before she comot that day, go remove her own. Oh, because she no come tell una wetin happen. So remain natural. Men still love you. Don't look at these women and feel intimidated. That is how some of them do here. Many of them, when they never, for the past 6 years, they no dey any relationship. They will come to me and say, "Look at you. You don't have nyash. Somebody like this and then that pass you." I say, "He?" When you go check her, for the past 6 years, they never enter relationship. Nobody wants them. Then you are talking to me. Who man go fit kpai for? I repeat, man wey I born four children for. Still dey say, "Please don't leave me, please don't leave me." You know that me, that joke. Na you when is single with your big backyard wey you work with 6 million, 7 million. You are out there talking to me. Make me dey inside house. We are inside and you are outside. Make una no go work on una confidence. Make una dey there, make una dey live people life. Na so e go dey happen. I love Nigerian men these days. Their choice of women, I am loving them. Egungun wife dey social media since then. Egungun, the woman wey Egungun engage so. Decent. She, you no see wetin she dey wear? She dey wear short thing. She even put yeri for belle, for her pumpu. Does that make her irresponsible? No. But una own, some of una do too much. Men go dey run. Na there na that boy for run that day, that gospel singer. Run go Ghana. because una no behave una sef. Abeg, my sister, congratulations once again. Egungun, go tell dem make dem turn 360. Dem will turn, na their self dem dey with. Dem go turn na. You be their crush. Bye guys, my name remain Jama First Lady. Like, subscribe and drop your comment under the comment section below. Carry your body the way wey you wan make somebody take carry you.